Нанас берахь дуьйна, суна хьо марздина. Хьоьга дагара дуьйцуш, хийла ойла йина. Сан дай бехна латта, сан йист долу даймохк. Ах, кхийна стаг вина, со новкъа велира. Сан дай бехна латта, сан йист долу даймохк. Ах, кхийна стаг вина, со новкъа велира. Хьуна гена велча, хирехь зама елча, даго лоьху зулама, суна хьо хетара. Сан дай бехна латта, сан йист долу даймохк. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам, маршалла хуьлда шуна массаршна. Аша окху Панкисский ущельехь цӀера Нохчийчуьра хьалха заманчохь дуьйна дан тӀаме бохург хьабаьхкина болу бежанашна, Дайтан гӀо-накъосталла хьакхаьчна а дан, иза царна а, кхузахь бухахь болуш, хьаште болуш мискачу нахана аьлла кечдеш, хӀинца шуна камера тӀехь гуш ма-хиллара, кечам беш бохуш бу тхо. АллахӀ Дала, АллахӀ Дала шуна диканца бекхам бойла. Дала шу ассоциаци даима диканехь, беркатехь йойла, бусалба нах пайде йойла, хӀара санна хаза табарруӀаташ, сагӀанаш дохуш, даима дикачу некъа тӀехь йойла, Дала беркат дойла шун, шух бусалба нахана. Шуна дӀакховдош верг кхуза ущельера имам ву Абу Муслим. Цу окху мискачу нехан цӀарца шуна массаршна баркалла ала лиъна суна доцу дашца Дела реза хуьлда шуна. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахана вай вовшахкхетта кхузахь Туьркийн махка Панкиси бохуш метте ассоциаци «Сальсабиль» проект «Продовольственный корзин» бохуш болу проектан цӀера хьабаьхкина болу бежанашна уьш екъа яла, юкъе дакъа мел лаьцначунна Дела реза а хила, Дала диканца бекхам а бойла. Ма безачу мархий баттахь, мархий батта чу долучу кхин а дезох тӀаьхьара 10 дийнахь чу аша доккхуш долу сагӀа Дала шу къобал а дойла. Кхузахь болу миска наха аша шаьш деш долу гӀо ховша а бан, шуна баркалла кхойкхуш а бан, шаьш дист ца дарна, шаьш дагадахкарна, Дела реза хила бохуш а бан. Дела реза хила хӀара гӀо деш арабевллерш массарна а, кхарна а, Гуьржийн махкахь нахера долу хьал а хууш, гӀийла бахкаш буй хууш, нахана гӀо деш дага а дина Ӏаш болчу Дала шен дуьхьа ларийла, Дала сагӀа а къобалдойла, дага мел лаьцна хӀуманна тӀера Дала дагам боху Дала къобалдина. Веза хинна Дела, массо а бала юхатухуш Дала беркате сагӀа хила шуна, Дала къобал сагӀа дойла шуна, Дела реза хила шуна тхо дага а даьхкина, тхуна хӀара сагӀа даларна а, даийтарна а, нахе хьовсарна а Дала шен дуьхьа ларийла шуна, ша дерг веза. Тахана вай кхузахь ассоциаци «Сальсабиль» Ӏакъикъа проект ю дӀайоьдуш Гуьржех Панкиси бохуш метте. Вайн баркалла ала ловр дара юкъе дакъа мел лоцучунна, аша лелош долу хӀума Дала шен дуьхьа хилда шу, Дала къобал дина дӀа а оьцийла. Ассаламу Ӏалайкум, ассоциаци «Сальсабиль» кӀентий, белхалой, Нохчийчоь дӀабахана болу. Шуна Дела реза хила тхо диц ца дарна, тхо дагадахкарна, тхуна поддержка ярна аша юьйцуш. Дала шуна сагӀа дойла, и вовшах тухучуьра Дала сагӀа дойла. Шуна Дала диканца бекхам бойла, тхуна доккха накъосталла ду. Тхуна доккха накъосталла ду аша деш дерг ду. Кхузахь болх бац, некъ бац тӀаккха. Аша гӀо деш дац, мел а ханах хир дара тхуна чӀогӀа. Аша гӀо дар бахьана тхуна бакъалла дан бакъдолуш. Тхуна юкъа поддержка гӀо а хуьлу. Юучуьнца а тӀаккха гурахь Ӏанна аша дешиг дахьаш, къиндеш, тхоьца шун бала болуш тхо чӀогӀа даккхий де. Дела реза хила шуна. Дала диканца бекхам бойла шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Дела реза хуьлда тхо дагабахкарна, тхо биц ца барна. Дала АллахӀа шен дуьхьа дойла аша дина долу сагӀа. Тхо дагабахкарна, Дела реза хуьлда шуна массо а агӀор. Дела АллахӀа шеца массо а агӀор барт бойла вай. Дала цигара рицкъа дӀа а даьлла, цӀа берза бойла шу массо а вай. Дела реза хуьлда.